Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Maritieme Autoriteit Suriname, dati na a bedrijf di e luku sani fu den liba a ini Saanan kondee, den e teke seeka fu bigin anga du fu tu pisi fu a bagger fu Saanan liba. Dati na a project pe den be e diki Saanan liba kon moo dipi. Te anga nownow ya, da den diki en kon moo dipi anga bijna 5 meter, 4 meter zoveel. A ini a tweede fase ya, du fu tu pisi, da a o doo 5 meter anga afu moo dipi. A dikitoo fu MAS, masaa Amafo, e tyai kon a fesi taki ala anga ala, te den kaba anga a hii project ya, da Saanan liba mu kon 6 meter anga afu moo dipi. Dati o yeepi a kondee ya fu kan meke pikinso moo moni tapu economisch gebied. Na so Amafo e tyai kon a fesi. A ini Akademisi Atiosu na Saanan ya so, dan a ini den dei di pasa a u baka, dan den du gaan bigi operasi, gaan bigi data komoto na doose kondee, bakaa kondee kon na Saanan fu kon yeepi anga a pisi toli ya. A operasi di den du na fu kengi niri poti gi sama, den kai en niertransplantatie. Dati wani taki efu wan se niri fi i nái wooko bun, da den e teke wan se fu wan taa sama di e wooko bun, da den poti gi yu. Na so gaan lanti e piki kondee. A ini wan nyunsuman kon makandaa persconferentie di be holi na tapu feeda 17 dei fu juni di pasa de, pe president Chandrikapersad Santokhi seefi be sidon, dan den tyai kon a fesi taki a project ya so, dan a waka bun. Na so gaan lanti e piki kondee. Sikkelcel na wan takuu sowtu siki, wan fuufeli sowtu siki di e kisi sama. Anga a dei fu Internationaal Sikkelceldag, a gaan data di den e kai Oldenstam, dan a tyai kon a fesi taki a siki ya so na wan fuufeli sowtu siki, dati meke data nanga ala data osu e meke moiti taanga taanga fu sa yeepi na a pisi ya. A ini Sint Vincentius Atiosu, dati na Lomusu Atiosu, a wan hii pisiten kaba, hii dei hii neti wan kamba de ape pe den e luku sani fu den sama di abi a sowtu siki ya, fu di a de taki den sama di e kisi a siki ya na sama di ala yuu data mu e luku den bun. Na so gaan lanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.